Devi Narayaneeyam, Dashakam 5. Sudyumna Katha. Jata Sutela Manusaptamasya Samprarthito nena Munirvasishtah Shambho katakshena sutam kumaram Chakre sakalena babhuva raja. Sudyumna nama mrigaya vihari gato hayarudha ilavritam sah Sritvam punah prapya sutam himamshor Vavre patim putramasuta chaisha Nyavedayat sa gurave vasishtha Yaisha kadachin nijapumstvakamam Tatsadanartam harameva dadyau Muniprasannastamuvacha shambhuh Ilavritam ma purusha prayatu Prayati chet sostvabala tadaiva Evam maya nishchitameva saumya Gaurya prasadaya bhavan priyo me Na pakshabedotra mamasti gauri Bhavamscha triptau bhavatam madiyau Itah param tasya manorapatyam Masam puman syadvinita cha masam. Evam shivoktena manorapatyam labdhva cha pumstvam dharanim shashasa Stritve cha harmyeshu ninayakalam Jano na chainam nripamabhyanandat Pururavasyaatmasuterpayitva Rajyam virakto vanametya bhupah Srinaradalabdha Bhaktya sadadhyau bhavatarinim tvam Simhadirudam arunabjanetram Tvam suprasannam abhivikshya natva Stutva cha bhaktya sthirapumstvamesha Lebeta sayujyamavapachante Shauryam na viryam na cha paurusham me Naivasti cha stri sahajati tiksha Mūढो न जानाम्य शुभं शुभं च देयं त्वया मे शुभमेव मातः पश्यानि मातः प्रवरान् गुरुंस्ते कारुण्यतो मां सुपता नयन्तु सत्सङ्गसम्भावितचित्तवृत्तिर् भवानि ते देवि नमः प्रसीद। श्रीमात्रे नमः।